Rongali Arni pangtang nang ma? Tisa la chethe padi nang ma? Ajakong pen kurvangthu pajirlo, nelitum KKCA pini ingdeng nerkep kechok aningkanvang ason athaksi penang ningkan 2026 arni same pini Thangthang achiklo niphai 9 arni dak Langvoku along nelitum bongchin arnam puponlo, lapen kopai mepik penang ke Karbi Kurusar Chingrum Amei aphan kopai keme kopisi neli pudam ma pulotangte lahelo. Je nelitum ameiphu Sar Dhonsing Teron Pongsi akehai lapen Rajan Bey dun meiphu akehai lapen dak ok kehai ketok havar amei lapen Dikrong havar amei lapen Dillai havar amei, alanglitum kabor-i pen ajok manpeng kedo Suryo Rongphar akehai pen chingki chethan chingvaisi Art and Culture along a department sar Suryo Rongphar akehai pen chingki chingvaisi dak bongchin ke-eji aphan chingkilo lapen Karbi anim kachinghon par abang, Karbi anim kachinghon parpik abang, Karbi anim aphan kachinghon thek abang akehai Suryo Rongphar sitame Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department along budget thapponsi bongchin sitame nelitum KKCA aphan nangpiponlo lapen nelitum ameiphu pensi eponlo lapen klem ta kadokave ta non nangtum theklonglo. Pen pini halabangso bongchin arnam kipu along sitame alangliphan si nelitum aluhi sarpo aman apeng asonsi nelitum chophaponlo. Lapen nelitum Ritesh Enghi, Karbi Anglong Autonomous Council EM sar akehai, Tourism Department lo alangli ke dei, Tourism dei. Alangli sitame dak boundary wall sitame nangpilo, lapen non ingkai chen theklonglo. Lapen nelitum pini pinpur alo kepidun sitame do. Dak chor side jo, longle side, tuitui ingdaidai. Lasi laso adim along plaster, tiles kalogai-etji aphansi nelitum chingvailo, lapen sotek si pinpur alo ta hangdunlo, lapen ladak athengno alongle, Karbi Anglong Autonomous Council alongle do, masabo dak chiri kep do jo. Chiri kep angbong pen chiri pho KKCA aphan dak nangpipon tha pusi nelitum chohangdunlo, lapen la sitame prapjin pen CEM sar Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan nelitum pinpur alo sitame pajirdampo, lapen alangli sar Suryo Rongphar sar akehai aphan nelitum chingki chingvaiponpo, dak hemtun lapen longle kenangsotlo, athema laso abong dak nang-ekok te dak hapji te malo langpo. Dak lang bang ri, lasi dak hemtun dolo bre KKCA amonit dak bikokpo, nelitum kurusar bang kep bak dak padopo, dak si ingke lahai kadokave papalangpo. Lapen ning aronglo, horbong arnam kipu sitame Suryo Rongphar akehai sitame dak alangli aluhi sarpo aman apeng pen nangchetongdun sitame horbong arnam nangpudunlo lapen mesenlo, horbong arnam pu tame mesenlo, lapen nelitum kethek nai nai kurusar atum tame dak horbong arnam pulo, lam lun tomor porom puthi lapen ningkan arjon, ningkan vangdet, ningkan vangchor pisi keklem kedam nangji ma pu aphan nelitum chingvaiponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM sar Doctor Tuliram Ronghang sitame Karbi anim atum rengnon, Karbi anim atum chingthurnon, Karbi anim atum klarnon pusi Aron Barim Armu Chiro Ameipi sitame padolo. Lapen nelitum KKCA ke Aron Barim Armu Chiro Ameipi dode angkur KKCA ke do mati, nelitum ke aphrang pen tame pusi nangchingrumbomlo, nangchepaklarбomlo, kurusar aphanta pe dress pati punon ba pindeng sumpot pu tame kachepindeng keklar jerji aphan poho pen chenglok, jambili mate jarong pen chenglok, kadokave tari pen chenglok, sakhi huji ta ronponbomlo, chipiponbomlo. Pen non kadokave KKCA konat ma kave adim ba nanghanglo pote havar amei ta penang pen abangke sengpon thek. Si non nelitum ameiphu dola, ameiphu pen thek. Dak international along anong kethedun klong Langvoku pu langsun. Labangso alangsun along tum Karbi anim a-symbol, mate Karbi anim angthek jongsi paklangdun theklo pulote bang pirthe amonit kevang ta ladak karju doji. Lasi nelitum PO pen tok pame si ladak signboard isi biji, labangke nelitum non tok pame pensi bini thek muchot chot, sar muchot chot atum aphan arjusi. Lasi laso adim along abangke kosonsi ke-elongji ma pu munthi si kadokave nelitum KKCA abitung pen neli japonsi ilitum kachinghon sar Surjo Rongphar, Art and Culture EM, alangli pen chingvailo. Alangli pen kachingvai ke ningkan hini aphrang penlo. Sitame angbong alom abang akatikuk dokok, nelitum ta budget pidundedet. Lapen alangli ta kam do pen ajok nelitum aphan nangbirta tongthekthe amatsi ningkan isi damjui aphi si puthot neli abang budget selam thusi pidun thusi la non 25 kedamtang aningkan 2025 aningkan chingvai pensi kam klemlo, non 2026 abang ilitum ladak elong pen ingpu ponlonglo. Lasi ako kedamtang an abangke Ningkan isi aphan Bongtin Arnam kipu abangke tarik 1 si thekponlo. Ningkan 7 anke. Tame haladak abang kadokave atum ta isi neliphan kachiningri do. Pen tarik 1 abangke ningkan kimi arni apot pasun chet si kemeji bo maiphu pu alam the theni mane neliphan phone pen sitame ba chetonglok sita chingki chethanponlo. Lama si neli thanthulo, la tap lo tangte itum ke sakhi ketheng sirkep sirkep apot Thangthang sirkep le chengpon nang. Bongchinta etang-etlo bongkrok, Bongchinta etang-etlo pada kangpulo lapen karchulo. Laso alam abangke pini abang program pachunponlo. Lasi ilitum Team Karbi Anglong ka council along keklembom ilitum kachinghon nei CEM sir alangli te kaita ilitum along kosi dolo lapen ilitum choro nangji. Lasi non sitame itum alangli along cherapdunbomlo lapen ako alangli ta nangrapponbomlo. Kadokave adim aphan ta rappon, ilitum aphan det tu kali. Sitame lasi ako art and culture sector pen aphan ako itum chohangthulo ladak habit ajo, ladak abang budget dordedet, lasi pini budget pidunthulo, la floor along kaselamji aphan alangli nangchechakponlo, Surjya Rongphar akehai. Lasi la floor aphan pen bilop lote itum dak ningkan apangthim kecham keche ahut ke bap chingjokji, te ingram redetpo pu mathasi. Anke paprappon nang bor-ipon nang. Lapen lapu ako adung hemtun alongle aphan ta do nangpo, Karbi hemtun sikimpo lake, budget selam pamesi, lasi alangli pulo, budget pini ne non amake un-edetpo sita mo budget apor kenelo tangte ako chingvaiponthupo, Team Karbi Anglong keja songja pen itum Sir Tuliram Ronghang pen sitame chingvaiponthupo, nanglitum aphan dak hemtun nangkepivekji aphan abangke longle phelang si thik thaplo lasi. Alongle ke ne ta council alongle lo, lasi haladak ta ketok kelang akam nangtum chengdunpo, lapen nangtum ta lasi chorore un-e ilitum ahempi, la office ahempi aphan ke ilitum Sarsing iphu kuru, iru Sarsing Teron Langkung Habe anung si chohangdunlo, haladak siri isi ketok nangtum ahokpet si keklemlo, Karbi anim keklempon thip apotsi siri isi ke nangpipo pusi nangpi-etlo. Lasi haladak hem kekimji aphan lake official hem kekimponji abangke haladak ta tangka maha ta nangchingkipidunpo pu alam chak ta nangchipidunlo. Lasi pini ason son ke ning karong arni lo, itum ladak Langvoku along Ser Bongchin kepangnilo, keparjaplo, pini kangpupon amei lo, lasi labangso Bongchin, Ser Bongchin aphan ningkan hini aphrang pen pu Teron asangho alanglitum vangsi dak neliphan si dak, nelilo lapen so Ritesh Enghi do. Itum banghini vangsi dak labangso somkanglo, along-e somkanglo, lasi tame keklem ningkan isi tikukdet aphi si ako puthot choninglo, pininglo. Laso abang klempon longlo, lasi pini arni an abangke dak mesen itum angthek dolo. Dak kebi abang kenangsot alam thek ke lahelo, Langvoku along ke non ke isi thangklong kejui adim, langsun. Pu Assam angbong pen ta vanglo, angtan pen ta vanglo, Nagaland pen ke kaike ta vanglo. Halaso vang holo pute halaso kevang ahut te dak Bongchin theklonglo pute kopi kosonlo pu halabangso athe karjuji kachini kangtung aphan dopo, lasi halabangso chini tunglo pute ilitum Bongchin pen Karbi akhei kopi akacheraplo pu alamthe kachinipon long dopo. Lasi alanglitum labangso keklempon me-olo, lasi kevang ilang arni tame neli ahinlo ba neli department, Art and Culture Department pen laso keklem kacherapdunji aphan ke chesik dinglo, lasi alanglitum lasi bo pen neli pukanglo, dak parjap tanglo pusi so Bongchin Bongkrok aphan kalana kalana hon kenangsot, lasi alanglitum kaike tame ra kepangthir pen kebi thekji aphan si alon dojot pen kebi aphan san nelo. Lapen alanglitum puthot ako dak hem nangkimpi nangji pu alamthe tangke do, lasi alanglitum longle nangpeklo pute Art and Culture Department pu tame ba neli Constituency Development Fund, CDF pen keklimpo pu alamthe neli si chakanglo. Lasi laso kekapji aphan abangke ilitum klemponpo. Anchot.